Shalom. Salama' malambi', salama' sitammu mali', paiman sidupa kaboro' nassanganna Puang Yesu. Tu Puang mamase sia sa'pala buda lako mintu' taunna. Ma'kurre sumanga'ki' lan malambi' iate belanna tontong bangki' narondong Puang. Mulai jomai attu-attu pura dilendu' landa' te malambi' iate. Tontong bang tu kamamaseanna Puang lako batang kaleta. Ma'kurre sumanga'ki' lan malambi' iate belanna pa'tunduanna sia mamasena tontong payan lan allo katuoanta. Narunganni lan malambi' iate millikkomiki' sisola kale manaman. Na lan malambi' iate la dipana'ta te kadanna Puang Matua lan mai sura' madatunna, sia dinannungan ullendu'i Renungan Harian Toraya, edisi Senin, tanggala' 5 bulan 12, taun 2022. Dolo la dibasa te kadanna Puang, melo ke tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua lan suruga, Puang tatumampaki, Puang mamase liu kaboro' lako mintu' taunna. Kikurre sumanga' o Puang tu mamasemi, mangkamokan mipassakke lan te sangbongi masainna. Narunganni lan malambi' iate, millikkomokan sisola kale manaman, belanna pa'tunduammi. La kibasa te kadammi, o Puang, lan mai sura' madatummi. La mitunduikan sisola Penaa Masallo'mi, na iate kadammi la tontong mendadi arrang sia sulo marorrongan lan allo-allo katuoangki. Ma'kada-kadamokomi, o Puang, sadiamokan la umbasai te kadammi, lan sanganna Puangki Puang Yesu, iamo Puang Juru Salama'ki, angki rampo massambayang. Te kadanna Puang tu la dibasa, iamotu bunga'na sura'na Rasul Paulu lako to Tesalonika, pasala' 4 aya' 1 sae lako aya' ma'pe-12-na. Pa'pakilala diona tuo masero. Sia indepa, e sangsiulurangku, kipalaku lako kalemi sia kipakilalakomi lan Puang Yesu, susitu mangkanna mitarima dio mai kaleki, kumua umba la mipakuanni tu gau'mi anna poraikomi Puang Matua. Susi mipogau' sia susi dukamoto la mipakendek-kendekna tu pengkaolammi. Belanna miissan tu parentana mangka dibenkomi tete dio kuasanna Puang Yesu. Apa iamo pa'poraianna Puang Matua tu diona kamangkammi dipamasero, iamoto toyanganni tu kalemi dio mai pa'pangngambuni. Ammi pantan unnissanni untonno'i tu la mendadi sangkurimmi situru' kamaseroan sia mala'bi'na. Tang unturu' kamoraianna pa'kalean, susi gau'na to kapere' tu tang untandai Puang Matua. Sia da' miden misa' umpogau' kadake sia untampan saki inaa siulu'na lan tu iannato. Belanna Puang Matua umpapakkanni tu mintu'nato, susitu inang mangkamo kipokada dolo sia kikatottongi lako kalemi. Belanna ia sia natambaiki' Puang Matua, tae' kumua anta pogau' maruttakna, sangadinna diona kadipamaseroan. Iamoto, iatu to untampui, ditole ba iamoto, iatu to untumpui, tangia kumua tolino natumpu, sangadinna Puang Matua, tu umpakamasean Penaa Masallo'na lako kalemi. Iatu diona kasialamasean, to sangsiuluran, tae'mo namanggi' kusurasangkomi, belanna inang mangkamokomi naada'i Puang Matua sialamase. Belanna tonganna mipogau'mo susito lako mintu' sangsiuluran dio lili'na Makedonia. Apa dipakilalakomi, e kamu sangsiulurangku, dikua anna sakendek-kendekna kasialamaseammi, sia mipomala'bi' tu tuo rapa' penaa, ammi parinai tu pengkarangammi, sia unnosok rangka'mi, susi mangka kipasannangkomi. Anna pato' tu gau'mi lako to salian, sia ammi tang urrannuan tau. Pogau'i tu sipato'na. Lakukan yang sepatutnya. Den kada biasa dirangi nakua, iatu kasalan dilese didudung. Battuananna tae' misa' tau tang la tilende' anna pourunganni tobang tama kasalan. Iamoto natang maraa tu disanga tuo situru' pa'poraianna. Apa moi anna susito, kadanNa Puang umpamata'takki' kumua inang sipatu la dipengkalli-kalli tu tuo lan pa'poraianNa Puang. Belanna inang iamo ia bayu sielle'na to ma'patongan tu tuo mengkaola lako Puang Matua. Iamote unakna napa'pakaintinan Rasulu' Paulu lako kombongan dio Tesalonika kumua, umba tongan dadi sipato'na napogau' anna kalo'i PenaanNa Puang Matua. Sitonganna mukuanmu napogau' susitu mangka naadaranni Rasulu' Paulu, apa natole napakaintin kumua anna sakendek-kendekna tu kapengkaolanna. Butung misa' saki kapua natiro Rasulu' Paulu tu maraa untobangan tau, iamotu ma'pangngambuni. Lan aya' 4 nakua, sipatu la diissan untonno'i tu la mendadi sangkurinna, situru' kamaseroan sia mala'bi'na. Susi dukato tu mintu' penggauran kadake sia maruttak, sipatu la nakareai da anna tumangi tu katuoanna masero tu mangka napa'kamasean Puang Matua lako kalena lan Puang Yesu. Puang Matua mangka untambaiki'. Tangia la umpogau' kamaruttakan, sangadinna la umpogau' kadipamaseroan. Aya' ma'pempitunna. Iamoto iatu to umpogau' kadake, to tang umparinaa pa'kaboro', to pasandak salu lako rampanan kapa', manassa la naukung Puang Matua situru' kamaloloanna. Iamoto sipatu la dipengkalli-kalli tongan tu tuo masero, makaritutu mengkaola lako Puang Matua, dikua anna iatu katuoanta sola mintu' passanan tu dikarang toyang dio mai kamaruttakan, sia tontong la nakalo' penaanna Puang Matua. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, te attu mibengkan lan melambi' iate, kinii umpudi-pudi sangammi ullendu'i pa'pudiangki, la'bi'na tu kadammi lan mai sura' madatummi. Mangkamo kibasa, kirangi sia kinannungan. Kadammi unnada'ikanni kumua, la tontongkan la sialamase lako misa' anna misa'. Belanna ia manna nakalo' penaammi to lako kami mintu' taummi. Puang lan suruga, tu Puang Kapenombangki, lan te melambi' iate Puang, tu apa la kipogau' lan allo iate, la tontong kami rondong, sipasikambelakan mintu'na sanda kadake, anna apa tu la kipogau', la kipogau' situru' lalan pa'poraiammi. O Puang Matua lan suruga, perangimi te pangimboki Puang, sia pagarri'mi mintu' salaki, belanna mintu'na te kisorong mati' olo mala'bi'mi, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang Juru Salama'ki. Angki rampo massambayang. Amin.